Roedd y pensaer yn benderfynol o ddod o hyd i'r deunyddu y gorau. Geisiodd e brynu'n lleol, ond oedd e ddim wastad yn bosib. Dyma le wy'n dod i ymlacio. Myfyrio. Anhygoel yn diwedd. Wahanol. Mae bod yn y ddinas mor frantic. Mae mor braf cael dianc i ystafell fel hon er mwyn anadlu. Mae fel cell. Mae'n encil. Encil o'r byd. O bydd yn iawn, Cadi? Y saig. Mae'r bwys y drws cefn. Bydd yn gariad eich ar ei ôl yn ei di? Ni'n cael salsa ffrwythau trefannol a chwningen i ddechrau. Wel, bydd Gwyn yn siŵr o weith o ti ta fe, seithodd y Gwyningen. Glenda? Ti'n iawn? Arbennig.